Наш конкурсант Сабитр Мамышев. Начало героического эпоса «Алтын Арығ», Кадышев Семён Прокопьевич. Чирі пасти пӱдіпчедір, тизі пасти тазылчадыр. Чирін кӧзігі ах тасхыллар ӧскілеп парған турлапчадыр. Суғ чалбағы ағын суғлар ах чазыларға тізіре ахлап, алтон-читон толғалап, ахчадырлар. Ойлар, хорлар ӧскілеп парған, ойын-кӧллер піткілеп парған. Ойын-кӧллернің тӱбінде одырып ап, палыхтар ӧскілеп чадырлар. Ағас тазы ӧскілеп парған, час тайғалар че халызып турлапчадыр. Час тайғаларда харсах тыраңнар ойласчадырлар. Ханаттығ хустар учуғлапчадырлар. Чирнің пӧзігі Алтай сын турчадыдыр. Алтай сынның алтында суғ чалбағы Ах талай суғ, анда чалбайып, килейіп ағыпчадыдыр. Ах талай суғ ағып парған чирде ах пір чолах ах чазылар. Ах пір чолах ах чазыларда асхырлығ чылғылары чайыл парған чӧрглепчедідір. Кӧк пір чолах кӧк чазыларда поғалығ інек малы чайыл парған чӧрглепчедідір. Ах талай суғны хастада халых албат чон чуртапчадыдыр. Учы-хыры кӧрінмес улуғ аал. Улуғ аалның ортызында ханның-пигнің ах пайзаң ибі турчадыдыр. Ах пайзаң ибінің алдында ах палғаҷаң чечпеде ах чиленіг ах сабдар ат палғап салған турчадыр. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі, ах сабдар аттығ Киҷен Арығ хыс чуртапчадыдыр. Ада-іҷедең піргезі хан, ал Киҷен Арығ хыс туңмазы, 6 частығ оол туңмазы. Киҷен Арығ ах сабдар адына алтанып, халых чонға ӱлгӱ чарғызын сал чӧредір. Хадарған малның санын ал чӧредір. Хадарған малға хайындаза ағылых полған, халых чонға чахсызы чох полған. 6 частығ оол туңмазы арғал чонның палаларынаң ойнап-ойлап чӧредір. Ир тус полза, иблеріне нанза. Ӱзӧлең столға одырып, азыранып тоозыпчадыдырлар. Ай алыза чуртааннар, кӧп ай алысчадыр. Чыл чылыза чуртап, чылға читчелер. Пір кӱн иртен столға одырып, тамах чіп одырлар. Іҷе-Нарых чоохтапчадыр. Алты частығ туңмама чахсы кип тік пирерге. Пиҷе-Нарых чарадып одырадыр. Тоозып тохарып тур парғаннар. Пиҷе-Нарых чімненіп-сымнанып сығып, Ах Сабдар адына алтанып чӧр парыбысхан. Пиҷе-Нарых алты частығ туңмазына кӧк пис тон тік пирерге чінеп тур. Алны кистіне айландырып чінеп турған. Іҷе-Нарых кӧрбин халған, алты частығ туңмазы сығара чӱгӱрібіскен. Іҷе-Нарых читіре чінеп полбин халған. Іҷе-Нарых чоохтанча. Позым ус кізібін, кипті читіре дее чінібізем, тік саларбын. Одыра тізіп, кӧк пис тон тігіп одыр. Молат хыптызы солып одыр, тимір хурчузы холып одыр. Іди одырып, кӧк пис тон тігіп, читіре чінібеен чирін килістір полбин тур. Алты частығ туңмам орах ойлабыста полар ба тіп, тыс сахар сығып кӧр тур. Кӧрзе, олғаннардаң ойнапчадыр. Іҷе-Нарых хысхырып хыйғылапчадыр. Алты частығ туңмам, айлан пер! Пая читіре чінеп полбаам. Амды килістір полбинчам. Алты частығ туңмазы: «Чарай сағаа, парбаспын», — тіпчедір. Сах ол туста Пиҷе-Нарых ибзер айланып одыр. Кӧрзе, Іҷе-Нарых алты частығ туңмазын хысхырып хыйғылап полбинчадыр. Алты частығ туңмазы аның сӧзін испинчедір.